Najmocniej niestety musimy kończyć, w związku z czym chciałabym poprosić się o odpowiedź jednym zdaniem. Jak się czujecie jako kandydaci, którzy prawdopodobnie przepadną w tych wyborach? My wygramy. Któryś z nas wygra? Ale nie bardzo rozumiem. Wygra w sensie, że zdobędzie chociaż jedno troszkę... jest pewne. Polacy już dojrzeli, że głosowanie na tych ludzi tam, Komorowski, Duda, to jest zmarnowany głos. Zmarnowany głos, będzie dalej to samo. Jak państwo chcecie, żeby dalej była korupcja, dalej głupota, to oczywiście mogą tak głosować. Ale ja wierzę, że Polacy są mądrzy i zagłosują rozsądnie. Ja wierzę, że jednak te 80% Polaków, które utrzymuje 20% wybrańców, którzy sami siebie wybrali, przejrzy na oczy i zobaczy, że to jest nic innego, utrzymywanie tego stanu rzeczy, jak zawężanie kręgu wybrańców i krok w przepaść. Wie pani, ile jest takich ładnych Ani Much na prowincji? Mnóstwo. Tylko nie każda partycypuje w systemie. Zdeterminowani